Aqyuif aqnyir aqkaq hawr-eu Kalizaq yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq-eu ma lawr de. Iqnan aryamq lafkhoer khawf, Miqyaer-euq dawqkawq tiqkawv lof-aer yaja sawrlar-euq Miqyaer guiqlanq baqda mirnae mae laer jan ma. Aqdzeur lar-eu arnan aryamq lafkhoer, tiqghaq nav ngaq nae aqkaq radio heugar deuq-anr yamaeq-anr yaf-eu dzeur lar-eu arsaq-eu pov-ar lawr de. Aqduimaf buq-ir-eu jeq garkawv-anr nae-euq ghaq bif dzeur taq-euq ma. Teumirnae ngar buq-ir-eu jeq zadzeur ma laer aqjox-aer peuq la maqngeur nar, hawr-eu ngar buq-ir-eu jeq zadzeur mirnae byov-ir mae laq laer maqbyov-ir-a laer ghaq bifnaeq dzeur-eu ma. Arlawr de, aerlawr khawf, tiqpov nav aqdui Kalizaq yawdaef daef-eu aryamq lafkhoer, mirtsaq khoertav ghawqmyanrni daef keuv laf-awr, Kalizaq-eu ghawqmyanrni geuf keuv laf-awr, or, ngar shir nar, mq khoertav yajawr ler mae laq. Ngar mirtsaq khoertav daef ngae, maqmuiq jeq mr nar, ngar aqjox ghae law maqsiq. Arlawr laer-euq Kalizaq geuflaf geuflar myanrlar nae, Kalizaq geuf-awr Sanqpaq Yeqsur jan-anr hageuf saq nae tafler shir lawnmr-aq, aerkhar maqza-awr de. Aerlawr khawf tsawrhaqzaq mawrdo siqsaq jir piluf-eu mirnae laer ya aer mae-awr ir deuq-or. Siqsaq jir piluf-eu mirnae laer-euq tiqpov nav noeqlar nya, tiqpov nav ghaq baqlar nya, tiqpov nav nuinyir lar baw nya. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf ghawqmya pov heulof-aer noeqlar nya-eu mae arlawr. Ngar Kalizaq geuflaf-euq myanrlar-eu ma. Aerkhawf tiqpov nav ngaq-euq saqlaq nae maqaer, aqcawq nae maeq gar maqaer, Kalizaq geuflaf-awr nae-euq jan jeq-anr maqnyaef zif nar, maqmuiq jeq mr-ir nar, nawr kakhof jeq maqza de, mq khoertav maqya le-ar de laer tiqghaq nav yagaq-eu jawr-eu dur laer ngar noeq ma. Teumirnae iqnan aryamq lafkhoer arlawr yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq lafkhoer-aq, garkawv kawv ma heulof-aer taq-euq ma arlawr. Dzeur lar ngae, maeq dzeur ghae-euq buq-ir jeq mr-ar kakhof jeq-aq maqbyov-ir-a laer aertawq dur nae-euq. Aerlawr khawf tsawrhaqzaq pyeuf mirnae-euq tiqpov nav noeqlar mae arlawr. Garkawv kawv ma iqnan heulof-aer taq-euq ma. Aqjeq mirnae buq-ir-eu jeq maqza-euq nya laer noeqla laer-eu de. Aqjeq mirnae buq-ir-eu jeq maqza-euq nya laer tsawrhaqzaq tiqghaq nav noeqlar-eu nga. Tiqghaq nav aqyuif aqtsu geuf taq maqaer, garma gar geuf taq maqaer, tiqghaq nav saqlaq saqma geuf taq maqaer, aqyawf mawrdo aqyawf tiqpov nav, ngar heu saqlaq geuflaf-awr nae, maqngeur nar aqyuif aqtsu Kalizaq mur-awr haw pyav-eu tsawrhaq, maqngeur nar Kalizaq geuflaf-eu pyur teumyav damq teumyav cawba-eu Miqyaer gar teunav mr huiq laf-eu khawf jav ma ler laer. Aerkhawf tiqpov nav aqjeq mirnae buq-ir-eu jeq zaghaq dzeur maeq laq, maqza siq lor laer aqjox noeqlar nga. Aqjeq mirnae noeqlar nga laer aqduimaf-anr ghaq yawduq duq laer bifnaeq mawf-eu nya. Aqjeq mirnae tsawrhaqzaq tiqpov nav narhaq lar mae arlawr. Yawmyaq pov ngaq-anr khawfni aqnyir saqlar-eu laer, ngar Sanqpaq Yeqsur jan ma, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu ma, ngar kakhof jeq za dzeur ma laer-euq dzeur lar ngae nae-euq Kalizaq geuf khawf myanrlar ma laer. Aerlawr khawf tiqpov nav noeqlar nya ler laer-euq narhaq lar mae-awr de. Teumirnae ngar iqnan aqduimaf-anr narhaq-eu heudawq aqjeq mirnae buq-ir jeq maqza-eu nya laer noeqlar la, noeqlar nya-eu la laer aernar, naqbar tiv aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu aqjeq mirnae buq-ir-eu jeq maqza-euq nya laer noeqlar-eu la laer nar, naqbar tiv yawqha-euq nuinoeq nuilov-anr ghoe-eu mirnae noeqlar-eu mae. Yawqha-euq nuinoeq nuilov, อารมณ์และความรู้สึก เอาไทย dawq aernar, yawqha-euq nuinoeq nuilov nuikhanr noeqlar-eu jeq-anr lovlar nya, durlar nya, khoerlof ghae nya laer haeq heu jeq-anr aqduimaf yawqha-euq nuima-anr heulof noeqlar nga tiqjawr, heulof-aer ghae-eu mirnae aqduimaf, ngar buq-ir-eu jeq maqza-eu nya laer noeqlar-eu mae. Aqjeq mirnae aqduimaf tiqpov nav laqkhaq caer ngae maqaer, yawmuiq jawrshar dov-awr nae, yawmuiq jeq mr ngae, Miqyaer gar mr duidui ngae, ghaqkhav duidui ngae-aq, aqjox janr khawf ngar daef khawf shir khawf Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ler ma. Aqjox ghae khawf ngar mq khoertav le nar lafsawq za ma laer aqduimaf heulof-aer noeq-eu mae. Arlawr laqkhaq caer ngae, jawrshar dov ngae, yawmuiq jeq mrnaeq nya ngae, maqngeur nar Kalizaq mur naeq-aer Miqyaer gar mr taf ngae, saqlaq-anr cawba ngae, pyur damq myav damq ngae, ciqpyir tiqbymr damq khof ngae, ngar mq khoertav le ma, aqjox janr khawf ngar buq-ir dzeur ma laer heulof noeq mae. Aerlawr khawf tiqpov nav arlawr ir deuq-or, siqsaq jir piluf-awr daef-eu mirnae-euq tiqpov nav laqkhaq maqcaer coer-a. Nuima khawf paerlar baw mae. Khoernav taef maqngeur-eu jawrshar maqdov khawf jav, Miqyaer gar khawf maqmr mawf-eu tiqpov nav aqcawq-anr daeq, tiqpov nav aqcawq-anr iqbax taq, tiqpov nav aqcawq-anr jabu jadoer, haeq heulof-aer noeqlar ngae tiqjawr, aqduimaf khawf, or, ngaq-euq daefzir lawnmr-aq iqbax mrshawr-eu mirnae maqngeur nar ngaq-euq nuinoeq heulof noeqlar nya, ngaq-euq nuikhanr heulof ghaelar nya laer-euq noeq-eu baqda mirnae-euq aqjox janr khawf ngaq daefzir-aq maqpar buq-ir mir-a. Heulof noeq-eu tsawrhaq deuq buq-ir jeq-aq yawzif maqzif nga laer-euq, Miqyaer jaqmyawf myawf nga laer daeflef-eu gar dur mae. Miqyaer sarjax maqzif nga laer. Aerkhawf aqduimaf Miqyaer dawq dzer-ir lafkhoer taq lof-aer, Miqyaer-aq buq-ir-eu jeq bif-eu aqduimaf ir yawf ngaef bifnaeq laf-euq mae. Bifnaeq laf-eu lof-aer Miqyaer tiqjawr-iq maqyur khof-a laer-euq. Aerlar khawf tsawrhaqzaq hageuf maqhageuf nar, yawqha mawrdo nae yawqha tser mr mae laer-awr de. Teumirnae-euq buq-ir-eu jeq-aq, arlawq nawr za-awr mq khoertav yale ni gharduq-aq, nawq-euq nuinoeq, nawq-euq nuikhanr, nawq-euq nuilov-anr nae-euq ghoe-awr nae zanya-eu jeq maqngeur-a. Arlawr tiqpov siq arlawr, buq-ir-eu jeq za-awr mrtsaq khoertav daef ngae shir-awr nae, mq khoertav ya jawr ler heu-aq, nawq-euq nuinoeq, nawq-euq nuikhanr, nawq-euq yawbymr yawbyaev, nawq-euq yasiq tsawrganr, nawq-euq pyurshuir myawqganq nawr jav-eu jeq-anr nae ghoe-awr nae-euq maqza nya-a arlawr. Buq-ir-eu jeq heu mq khoertav khawf maqle nya. Aerlawr khawf arlawr, Miqyaer-euq dawq zawr-iq lafkhoer mardawv ni aertaq-euq lof-aer, aqduimaf buq-ir-eu jeq za-awr nae-euq Miqyaer mirkhanq ya jawr ler nae-aq, Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr yaghoe yajan-eu mae. Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr yaghoe yajan mae. Miqyaer nae nawq ngaq-anr bifnaeq laf-eu, yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu ghawqshaq gaq-eu guiqlanq heu janrhmq-anr nawr nuima paw-anr nae ya hageuf-eu mae. Arlawr, Yorhaq yawhuiq 3:16 aertaq-euq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-eu uqtaf, maqbyav zarzir yadaef-eu mae laer aertaq-eu mae. Hawsher, arsaq gar jov-aer taq nga nar, Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae laer haeq heulof-aer aernaeq laf-euq mae. Teumirnae-euq Jarlif ardeuv heudeuq-anr nae khawf marjawv ni aertaq-euq mae. Nawq-euq yawbymr, nawq-euq yawnya, nawq-euq nuikhanr, nawq-euq nuilov, nawq-euq อารมณ์และความรู้สึก ความฉลาด lawr สติปัญญา heugar nae ghoe-awr nae-euq kakhof jeq zanya maqngeur nga laer mawrlar mae. Aerkhawf tsawrhaqzaq tiqpov nav siqyaq jir pirluf mirnae noeqlar nya lawr-ir deuq-or. Aerkhawf heu taf nar nawr yagaq dzeur mae. Aqjeq laer aerkhawf, nawq-euq nuinoeq nuilov-anr ghoe-awr nae nawr kakhof jeq zanya maqngeur-a. Miqyaer-euq dawqma sarjax aertaq lof-aer, Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq, ngar Sanqpaq Yeqsur kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, maqbyav zarzir-aer daef mae. Lormav yawhuiq 10 yawnyir 10 aqjox aertaq laf-aer nar, nawq-euq nuima nae jan-awr nawq-euq khaqmae nae Sanqpaq Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer kamq nar, aqyawf hageuf ngeur nar, nawr kakhof jeq za shaw-eu mae laer aernaeq taq-euq mae. Arlawr teumirnae nawq-euq nuilov nuikhanr nae maqir-a lawr-ir deuq-or. Teumirnae nawr heugar yagaq shaw ngeur nar, heu taf nar taqpar noeq. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ardanqbae ngae nae jan-awr hageuf dzeur ngeur nar, nawq-eu daefzir-aq kakhof jeq ya shaw-euq mae. Aqjeq pyeuflar lawr-awr khawf nawr nuima taqcawv. Aqjeq pyeuflar khawf nawr nuinyir nyir jeq taqbi jav. Aqjeq pyeuflar lawr-awr khawf nawr-eu nuinoeq nuidur-anr aqjeq laer noeqlar khawf, nawq nae za taq-euq kakhof jeq buq-ir-eu jeq khoer nawr zifdan ni nyaeftaeq-awq laer heulof-aer naeq-eu ma lawr. Naqbar tiv-aq, naqbar nyiq, nyiq jeq tiqjeq iqnan gharduq aqjeq mirnae buq-ir-eu jeq maqza-eu nya laer noeqlar nga aernar, naqbar nyiq, iqbax mr-euq mirnae buq-ir-eu jeq maqza-eu nya laer noeqlar-eu mae. Iqbax mr-euq mirnae maqza nya laer noeqlar mae. Heu nar aqjox aqjeq mirnae noeqlar nga aernar, yawqha-euq mr-eu shar-eu jeq, yawqha-euq shiqshaq jir-anr pi-awr nae daefluf-eu lafkhoer gar nae aqyawfmaf noeqlar mae. Ngar iqnan maqmuiq-eu jeq mrnya, ngar iqnan yawlaeq jeq mrnya, ngar maqmuiq-eu jeq dzaq-eu dawr nya, yahawq yapir jirbaq dawr nya, aqcawq miqzaq-anr banq mr-eu nya, ngar khaqmiq sheu-ir nya, maqngeur nar ngar paq diq-ir nya, aqcawq-anr saef-eu nya laer, haeq heulof-aer yawqha nae yawqha ghaq-anr yawqha ghoe-awr mr-eu shar-eu jeq-anr ghoe-awr nae-euq noeqlar-eu mirnae-euq arlawr, yawqha ghaq-anr ghoe-awr nae-euq dawqpae taq-euq mirnae, teumirnae aqyawfmaf noeqlar mae. Ngaq-euq daefzir-aq ngar daef ngae nae-euq yawmuiq paq-aer maqdaef muiq mirnae, yawmuiq jeq maqmr mirnae-euq maqmuiq jeq mr mirnae, ngar shir khawf ni siqbur lanma ya ir mir-a. Kakhof jeq tiqpawf-aer mqpar za mir-a. Aqjox janr khawf buq-ir jeq maqza ni-euq mq khoertav mqpar ya jawrler mir-a laer noeqlar mae. Heu aqjeq mirnae, uqshoe ngaq nae ardanq bae hmq-anr Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax-anr Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, maqbyav zarzir yadaef mae laer teu hmq-anr aqyawfmaf maqjan coer-eu mirnae-euq heulof-aer noeqlar mae. Aqjeq mirnae yawqha-euq ghaq-anr yawqha ghoelar-eu mirnae arlawr. Aqyuif deuq-or, teumirnae aqduimaf aqjox noeqlar nga aernar, ngar yawmuiq jeq mr ngae-aq, ngar Miqyaer gar mr ngae-aq, ngar yawpaq daef ngae-aq, tiqjeq maqdzaq maqdawr ngae-aq, aqjox janr khawf iqnan nae daef-awr shir-awr nae-eu aqjox janr khawf mq khoertav yale ma laer heulof noeqlar-eu mae. Aqjeq mirnae yawqha-euq yawbymr arlawr ghoe-eu mirnae-euq aerlar khawf, tsawrhaqzaq pyeuf mir-aer tiqpov nav siq jir piluf mirnae-euq maqmuiq-eu jeq mr ngae nar-aq, aq-or iqnan ngar nawr nar-aq, siqbur lanma ya ir mir-a, iqnan nav par shir nar laer noeqlar mae. Aqjeq mirnae Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr maqnyaef zif-eu mirnae, Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr maqjan coer-eu mirnae-euq, khoertav iqnan zanrsanrkhof ศาสนา laer aer nga-awr da duimaf aernar, ศาสนา aqjox maeq nga aernar, yawmuiq jeq mr nar nawr yawmuiq jeq za mae, maqmuiq jeq mr nar maqmuiq jeq za mae. Teumirnae aqduimaf Kalizaq khawf tiqpov nav zanrsanrkhof aqcawq-eu nae maeq-eu mirtsaq khoertav-eu zanrsanrkhof maeq-eu lof-aer daef gar dur-a, mr gar dur-a. Nawr yawmuiq jeq za-awr kakhof jeq za mawf nar, laejae duidui-awq, laejae duidui-awq laer-euq, arlawr heu-aq zanrsanrkhof mirtsaq khoertav-euq zanrsanrkhof maeq-eu mae. Aerkhawf aqduimaf Kalizaq Miqyaer-aq teulof maeq-aer-a, nawq nae mr-eu shar-eu jeq-anr kakhof jeq maqtaf-a laer. Aerkhawf ngaq nae nawq-anr yawqngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq pyeuf-eu ma laer Sanqpaq Yeqsur Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr marjawv ni aernaeq taq-euq mae-awr de. Mae buq-ir jeq za-awr mq khoertav yajawr ler-eu-aq, nawq nae mr-eu shar-eu jeq-anr nae yawmuiq jeq yawdoer jeq nae ir maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mae arlawr. Erpersu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 8 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Erpersu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 8 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqhar yawqha mr-eu shar-eu mirnae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq mae lawr. Jarlif ardeuv lafkhoer marjawv ni aqduimaf-anr aernaeq laf-euq mir-a. Yawqhar yawqha mr-eu shar-eu mirnae za-eu maqngeur-a arlawr. Kakhof-eu jeq-aq, buq ir-eu jeq-aq. Teumirnae iqnan nawr hawr ngar Kalizaq armyav khof pyeuf-awr armyav khof geuflaf-eu khawf ni, nawq nae mr-eu yawmuiq jeq-anr Sanqpaq Yeqsur maqhaw-a. Nawq nae mr-eu yawdoer jeq-anr maqtaf-a kakhof-eu jeq za heu-aq. Aerlawr khawf ngar aqjeq mirnae, ngar tawr mae iqbax mrnya mae laer ngar aer-eu maqngeur. Arlawr, iqbax mrnya mae laer ngar aer-eu maqngeur. Aerkhawf nawr yawmuiq jeq yamr dovlef mae laer ngar aer mawf le. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq kakhof jeq za-euq tsawrhaq ngeur nar, kakhof jeq za-euq tsawrhaq lof-aer yadaef dovlef-eu mae laer ngar aqyuif aqnyir deuq-anr aernaeq mawf-eu dawqtsuif pyeuf ma. Jarlif ardeuv lafkhoer gar taq-euq nawmaf jan-eu lafkhoer, arlawr, Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr aqjox hageuf nya nga nar, nawq-euq jan nuima nae-euq, nawq-euq mr-eu shar-eu baqdanae nawr maqza nya. Aerkhawf nawr nuijan khoer hmq nae ya hageuf-eu mae arlawr de. Teumirnae heu-aq Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr bifnaeq laf-eu lafsawq, yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq, nawr za paq-aer geur-eu mirnae maqngeur-a. Nawr za paq-aer maqgeur la. Aqdui tsawrhaqzaq za paq-aer geur-eu khoer-aq, siqbuir nuima ir-eu jeq, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq, shir-eu jeq, baqnaeq saqdaq naeq-aer yarkhaq bidar-awr nae siqbuir nuima gapuf-awr nae, shirdaef shirteuv teuv-eu jeq khoer mae aqduimaf iqbax-eu zaq aryoeq shiqshaq aqda nae daefle cawle yawqghaq navluf-aq. Aerkhawf Miqyaer tsawrhaqzaq-anr ardanq bae ngae yawmuiq par bae muiq lof-aer, aqyawf mq khoertav arsaq-eu zir keuvle ngae Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae nan, siqbuir nuima maqbi mawf-a. Aerkhawf Miqyaer aqyawf naeq-aer bijawr lar mawf-eu mae. Teumirnae-euq aqdui za paq-aer maqgeur-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav kamq shir dan jir mirnae-euq Miqyaer aqdui-anr yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Nawq-euq pyur nae maqzeur nya kakhof jeq-aq, nawq-euq yasiq tsawrganr nae maqpov mawrnya, nawq-euq ghaqkhav-awr nae laejae-awr, nawq-euq aqma aqda-anr ghoe-awr nae zanya-eu kakhof jeq maqngeur-a. Aerkhawf, nawr jan-eu nuima lafkhoer Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq pyeuf gar nawr ngar ya hageuf-eu mae arlawq nyir deuq-or. Teumirnae arsaq-eu dawq ngar heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq nyir deuq-or de. Nawr Kalizaq geuf-awr Sanqpaq Yeqsur jan maqaer nawr hageuf-eu ngeur nar, nawq-euq daefzir mirtsaq khoertav daef ngae arlawq, aqjeq par pyeuf-awr khawf, aqjox-aer par mr ghae-awr khawf ni kakhof-eu jeq-aq za shawr-euq mae. Kakhof-eu jeq za shawr-euq mae. Nawq-euq daefzir aqjeq aqjox par pyeuf-eu khawf, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nawq-anr bif shawr-eu ngeur nar Miqyaer maqyur khof-a laer ngar khawf maeqghae shaw ma arlawq de. Teumirnae-eu nawq-euq ngaq-euq daefzir, nawr Kalizaq geuf ghae jawr ngae-euq mirtsaq khoertav nawq-anr aqjeq laer noeqlar-eu maqaer, aqsurghaq nawq-anr aqjeq laer paraer lar khawf maqaer, nawr-aq buq ir dzeur ma. Ngar-aq Yeqsur Kali-anr jan mirnae kakhof jeq za dzeur ma laer jan zif lafkhoer daef-awq laer ghaq bif ma. Khoeruqtaf nawq-euq ngaq-euq daefzir mirtsaq khoertav daef ngae, nawr armyanr khof armyanr lar parya daef ghae-eu khawf, kakhof jeq za-euq tsawrhaq lof-aer geurni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqcawq yamawrni daefdov ghae kar-eu laer aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr ghaq heumyav taef bif ma-awr de. Iqnan aqsurghaq maqkaq, heugar deuq-anr Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq yawdzanr ghawqshaq gaq-eu jeq keuvle luf-ur. Khoernav taef maqngeur-eu, marjawvni maeqtaq-eu lof-aer marjawvni jan zif lafkhoer daef ghae-awq laer ghaq bif-eu ma lawr. Miqyaer bosav luf-ur.